Bathatha lithuba ndibulise kubantu boMzantsi Afrika bulelani Mabhokela ndingumhlali walapha ke eBhongweni. Mbukele ekhaya ndiza ndibuhlungu kakhulu ngemeko ethe yasehlela apha eBhongweni yokubana sidemolishwe iiproperty zethu. Abanye bethu nje bendithetha njena ba-admithiwe esibhedlele, abanye bethu abaka-admithwa esibhedlele kodwa ngaphakathi bonakele. Ndingomnye wabo bantu bonakeleyo kuba iproperty yam ndibonile kangoba ngexesha kufika excavator ndivele ndacimela ndawavala amehlo. Khange kube mnandi kakhulu. Abantu baseBhongweni abaye bachithelwa nje bendithetha nawe njena, abanye abayazi bana bazobheka phi na. Abanye ever since ibiqalile lento yastopha kizolo, abanye babo kumakhulu ona 92 years ebendiye pha kuye ndiyombona imeko yakhe ibhlungu. Niyambona nalapha kwivideo kwenzakeleni lapha engihleli khona. Bafike nje badiliza konke akukho khona, yonke kwalala phansi nento zonke endlini yonke nebhedi bonke nezindlu silele phandle silapha esikhona. Benze njalo lapha abantu abebefike lapha, ngingazi ukuthi mina sengifana nengane, ngabona nje izindlu zami seziwa zonke ikhaya lami. Ukhutshwe kakubi ngaphakathi ehleli wenda umakhulu kwimeko ye-treatment. Nje bendithetha nawe njena imeko kamakhulu ibhlungu kakhulu ngendlela engumangaliso. And akumandanga bantu boMzantsi Afrika. Ndiyababona abantu bayakhomenta kwi-social media, abanye basazi bana ezi story sisuka phi na. Ndicela uvale umlomo wakho kuba awuyazi the pain esikuyo. Asilali mna ubuthongo ever since uqale lento kunzima ulala ngoba uthi sowulele uphele ubuthongo une picture yendlu yakho ichithwa. Ndingathi ke aba bantu bebethunyiwe uba mabokwenza la msebenzi bawugqibile, futhi naba bantu bebathumile benze sure bana izindlu zethu bayazidemolisha. Kwaye elixesha enyakeni, elixesha enyangeni akho nomuntu onesente, awuyazi noba uzayaphi na. Ukhumbule kwixesha esiphila kulo lixesha elinzima, uthi uba na uzaya kwisihlobo kufuneka yazi ba xa ukwisihlobo uhleli for ixesha elithile kuba ubomi esuphila i-cost of living is too high. There's a video kamama owayethandaza ngela xesha kufika excavator. It's very painful. Very painful. Abanye bekhe ndatsho qale ndathi ba-admithiwe esibhedlela. Omnye wakhe indlu exabiso ngemali, umzekelo masithi beyibolekile, masithi omnye uqobe for years ngoba ukwakha ayonto ilula into kwakha, ungakumbi kweli xesha siphila kulo sayibona i-economy ye-country ayikho right. Zonke izinto zi-expensive, so xa usakha indlu you take years. Ndifuna ukuthi wontshu kwi-EFF ngokuthi idlale indima ebisuka phaya e-legislature, ebhisho, eparliament, bathe bova isikhalo sethu besingalali, imeko ibhlungu kakhulu. Bafika yastotshwa laa nto lena ngenxa ye-EFF. Ndifuna ukuthi kwiinkokheli ze-EFF bezithe zafika phaya, siyanibulela ngendima enithe nayidlala. President Julius Malema, I salute you, sir. I salute you, Mr. Malema, abukhoyo ngeli xesha. I salute kwi-delegate bethe zafika izolo eBhongweni sadlala indima, bavakalelwa. Kukho umama ebekhala ezijula, esasikhalo besingekho bekukubi into zakuthi, bekukubi ngendlela engumangaliso. Ndinomakazi wam indlu yakhe niyayibona, uye wathi ucela bana ndishuta ivideo
indlu yakhe ingekachithwa. Besiza baza kum ngoku Msemabhokela bazayiwisa phansi baziwisile ezininzi in front of me. I am mentally drained physically and I'm emotional. I don't want to see this happening in front of me. It will traumatize me for life. I am sick. Bese yo nabo befika. Njengobona wena mntu sibukele ekhaya lendlu ke idilizweyo ye family member yam umakazi wam kangibanje benthina nawe njena akekho right kuba le meko yalapha isixhele emiphefumulweni. Ndingathi ke urhulumente walapha eMzantsi Afrika usingcwabe sihleli kuba lena i-trauma engasokuziphela uyathi uyobhubha le meko yalapha isengqondweni nasenhlizweni. Le meko yenzeke apha imeko engenalusini noba bekwenzeke intoni kodwa ndiyathemba ugovernment ngeke wathetha nabantu angavele enze imeko ebuhlungu kangaka. Abantu abaninzi balapha ke eBhongweni abaye bachithelwa izindlu njengam lo uthethayo abanye babo ba-admithiwe ezibhedlele and kuleli xesha ixesha lobana uDisemba selefikile ithi lonto leyo ngoku and abantu abaninzi abanye babo ngakumbi ke abangenazo izinzalwane ezilapha kufutshane balala phandle since from yaqala lento yokudemolisha. Abantu ke ndababona ke bayakhomenta phaya kumakhasi onxibelelwano. Abanye ke ndingathi ke bathetha nembudede ngoba akunovele ukhamise utyhale ube ungasazi akasane ezistori bana sisuka phi na. Thina abantu ke bangamaxhoba siyarhoxoza. Abanye bethu njengoba ndithina nawe njena omnye uye wacollapse kwayilanga la izolo. Baninzi ke abantu ke abaye bacollapse. Sifuna ke urhulumente walapha ke eMzantsi Afrika ayiboneke le meko injini. Sasazama kwesi simo silohlobo sibe kangaka. Andizazi uba ndizawubheka ngaphi na. Nale mpahla ilapha andiyazi ndizayithini na. Noba kuthiwa ndizawuyapha a9 cent imali yami iphelele epensionini. Andinanto ndilapha nje. Ngoku andiyazi mzase into zam zonakele into zam zilahlekile andiyazi futhi ba uzazibuyisela kanjani. Bangitsenxako nangeChristmas ndiza kwenza njani ndawugqiba mdala kangaka ndingasenamandla ngolhlobo ndihlupheke ngolhlobo. Bendisithi ndinogovernment kodwa ndiyaxakwa xa into zam ndilimala ngolhlobo ugovernment engavili. Andiyazi uba mandithinini kodwa sawuthemba mhlambi kwakwenzeka athi awubona nakomabona kude abe novelo asivele abe khona into ayenzayo xa kule meko sikuyo sonzakele ngaphakathi. Sife sihamba asinawuthi siyaphila kuba siyathetha kodwa sife sihamba ngenxa yento sehlele sidilizwe lemizi yethu. Ndithi halala Julius Malema EFF if benakhange nifike andiyazi ukuthi ngokwenzeke intoni na. Sonakele siyacuma ngaphakathi kunzima nokulala. Enkosi Mzantsi Afrika.